Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 1, a neu 26 pan 38 ciang. Galilee gam a khuapi khat ahi Nazareth khua ah David innkuan panin Joseph min nei pasal khat tawh kiteng dinga zuthawl kipiasa nungak siangtho khat kiangah Pasian in vantungmi Gabriel a sawl hi. Tua nungak siangtho min in Maria ahi hi. Tua ciangin vantungmi ama kiangah pai a, "Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi. Topa in nang tawh omkhawm a, numei khempeuh lakah thupha a ngahnu na hi hi," a ci hi. Ahi zongin vantungmi thugente hangin Maria a lungmang mahmah a, hih hopihna in bang a cihnopna hiam cih a ngaihsun hi. Vantungmi in ama kiangah, "Maria aw, lau kei in, bang hang hiam cihleh nang in Pasian maipha na ngah zo hi. Tua ciangin tu-in nau na pai dinga, tapa khat na nei ding hi. Tua tapa min Jesu na phuak ding hi. Amah in milian hi dinga, Sangpenpa Tapa kici ding hi. Topa Pasian in amah a pa David tokhum a pia ding hi. Amah in Jacob innkuan uk tawntung dinga, ama kumpi gam bei ngei lo ding hi," a ci hi. Maria in vantungmi kiangah, "Keimah in nungak siangtho ka hi hi. Hih thu koici pian theih ding ahi hiam?" a ci hi. Vantungmi in ama kiangah, "Kha Siangtho in nangma tungah hong tung dinga, Sangpenpa vangliatna in nang hong tuam ding hi. Tua ahi ciangin na sung pana a hong suak ding naungek pen siangtho dinga Pasian Tapa kici ding hi. Tua ciangin tu-in na tanaupihnu Elizabeth in a teek khit nung nangawnin tapa khat a pai khin hi. Amah tasel hi kici napi-in a gaizawh kha 6 pha khinta hi. Bang hang hiam cihleh Pasian adingin ahi thei lo bangmah om lo hi," ci-in a dawng hi. Tua ciangin Maria in, "Keimah in Topa silanu ka hi hi. Na gen bangin kei tungah hong piang ta hen," a ci hi. Tua khit ciangin ama kiang panin vantungmi a paikhia hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.